Gyda ni Dr Carl Clowes yn ymuno efo ni pnawn 'ma. O lle dwi'n sgwrsio efo chi heddiw, Carl, lle yn y byd ydych chi? Wel, ie, dwi dros oedran y ddewyd, wrth gwrs, felly dwi fod adra. Dyna lle dwi adra ar hyn o bryd yn Chwilog. Dyn ni'n rentu lle yma tra bod ni'n adeiladu tŷ yn newydd ger llaw. So, dyn ni'n eitha agos at y Nant, ond yn bell hefyd mewn ffordd o siarad. So, na, mae rhywun yn byw ac yn bod yn fan hyn at ei gilydd. A sut ydych chi adolygu chi'n ymdopi yn ystod y cyfnod yma? Dyn ni'n ffodus iawn, dydw i. Mae gen ni tŷ rent arbennig. Mae yna rhyw acen o dir yn y cefn yma. Ac ffodus iawn, ac os roedd hwn gen ni cyn i'r holl neu y virus dechrau. Ac so mae'n digon o le i cerdded yma. Ac dwi wedi bod yn hel dogdrefn a gwahanol mathau ar gyfer yr ardd dros y blynyddoedd. A felly dwi wedi bod allan ar un i wedi cael lot mwy o sylw na maen nhw erioed wedi cael o blaen. So dwi wrthi yn peintio ac yn rhoi olew ar heini ac yn y blaen. So na, wedi bod yn brysur iawn yma rhwng popeth. A Dorothy wrthi yn gweu ac yn gwneud hynny o arddi a fedrith i yn gyd-destun y lles gen i felly. Ie. Ie, dwi'n siŵr fe gerddi pawb yn werth i gweld yr ha mae bydd pawb allan yn ei gerddi. Wel, mae pawb yn cael cyfle i... Mae'n wir beth maen nhw'n dweud am y radar a'r bywyd gwir. Yn sicr mae rhywun yn gweld neu chlywed llawer iawn yn fwy ohonyn nhw eleni. Mae yna wiwerod yma hefyd sydd yn, ydych chi'n gweld yn neidio o coeden i coeden a hyd yn oed crydroedd iawn i'r ardd yma. So mae nhw wedi cael rhywbeth hint mwy na lai i wneud be licio nhw eleni. A mae gennych chi dipyn o newyddion cyffroes i rannu efo ni heddiw yn does? Wel, mae yn cyffroes i mi yn sicr oherwydd ar ôl gyhoeddi fy llyfr hunangofiant 4 blynedd yn ôl, roedd yn dipyn o bwysau yna i wneud rhywbeth yn debyg yn y Saesneg. Mae'n debyg, wel, am hwnni eitha aml gan pobl sy'n cyhoeddi rhywbeth yn Gymraeg. Nes i fyddhau yn y diwedd a dwi wedi dechrau ar hynny. Dyna beth sy'n cadw fi'n brysur. Ond wrth siarad efo un neu ddau o bobl eitha amlwg yn y maes cyhoeddi, y penderfyniad oedd mae ni jyst cyfieithiad slafaidd, os liciwch chi, ond bod rhywun yn cael cyfieithiad sydd mwy na lai yn dilyn yr un patrwm, ond diweddaru, wrth gwrs, i ryw radda. Ond be maen nhw'n galw'n festschrift. Gair newydd i mi, mae'n rhaid i mi gyfadda, ond gair Almaeneg yn wreiddiol. Ond be di hynny, ond yn dilyn y patrwm o ran penodau o'r blaen, so penod gyntaf yn sôn am cyrraedd llan hean a dechrau'n practis ac sefydliant i'r hean ac yn y blaen, a Nant wedyn, gwaith yn Lesotho, bob penod wrth gwrs yn wahanol. A diwedd bob penod wedyn, mae yna rhyw cyfraniad gan bobl oedd yn nabod chi yn cyd-testun y gwaith yna. So, enghraifft yn y dechrau, Emrys Williams, Llanhian cynt, Pwllheli rwan, oedd ath o ar ymweliad â fi i Iwerddon i astudio Cymdeithas Cydweithredol yn y wlad honno ar un o'r ynysoedd. Wedyn, tad Thomas o Myrchw, sef y tad pybyddol oedd yn cyfrifol am y cydweithfa ar yr ynys, fo wedi sgwennu cyfraniad yn barod i mi. Pobl fel Hugh John fel cadeirydd, wedi sgwennu yn ei gydbythynas wrth gwrs i waith o efo'r Nant a'r nabyddiaeth ohona i. So rhywun sydd yn gwybod am yng nghefndir, rhywun sy'n gwybod am y gwaith mae rhywun wedi wneud yn y maes arbennig yn bob penod sydd yn cael sylw wedyn gan rhywun sydd yn nabod i. So dwi wedi bod yn ffodus iawn, dwi wedi cael cyn llys cenad Lesotho yn Llundain a gweinidog tramor Lesotho. Mae o wedi sgwennu cyfraniad ar yn gyfer i. Prif Feddyg Cymru am rhai blynyddoedd, Gareth Crompton, yr athro Gareth Crompton, mae o wedi sgwennu cyfraniad i'r nabyddiaeth ohona i. Fo oedd yn benna'n gyfrifol yn cael fi iawn i'r maes meddygaeth cymdeithasol, epidemiolog ac yn y blaen. A dyna, math yno o cyfraniad sydd gen i. So mae'n eitha cyffroes, mi fydd yn cyffroes weld yn dod at ei gilydd. A mae pobl wedi bod yn caredig iawn a sydd wedi gwneud o'r ymlaen at weld cyfraniad eraill cyn mi cloi felly. A be fydd enw'r gyfrol, Carl?
O, chi'n gofyn cwestiwn. Mae yna ddau ar yr ystyr fer a dwi ddim yn mentro deud y prynawn yma. Rhaid ni aros felly gael gwybod hynny. Rhaid aros. Achos mae clawr llyfr yn bwysig yn tyfu. Felly maen nhw'n dweud, mae llyfr yn medru werthu, llyfr yn medru cael ei werthu gan y clawr, ond bod yn wir ei peidio, gan ei weld. Cyfrinach. Ydych chi'n mwynhau sgwennu Carl? Ydych chi wedi gweld hwn yn fwy o sialens tro yma? Wel, dwi wedi treulio oes ar ôl gadael practis yn Caral yn Llanheon. Blynyddoedd yn ôl, wrth gwrs, oeddwn ni yn 1980. Ar ôl hynny, mae rhywun wedi treulio llawer iawn o'i waith proffesiynol yn sgwennu, wel, adroddiadau, adolygiadau ac yn y blaen. So mae sgwennu yn rhywbeth dwi wedi arfer wneud. Ond sgwennu rhywbeth sydd ddim yn waith, fel y cyfryw, yn profiad cymharol newydd. Hynny yw, dwi wedi sgwennu bwt o lyfr yn Gymraeg ar gyfer y lolfa rei blynyddoedd yn ôl rwan am y Nant, er enghraifft. Cyn hynny, o'n i wedi sgwennu bwt o lyfr am Antel Alheon yn ôl yn yr 80au hyd yn oed, efo cyhoeddiad am Mae. Mae hwn allan o brint pellach. A wedyn, fersiwn Saesneg o'r cyfrol nath y lolfa gyhoeddi am y Nant. Llawn lluniau, llawn lliw. Dwi wedi diweddaru hwnna fel y ti'n gwybod yn eitha diweddar. So mae hwnna yn y siop yn disgwyl am cwsmeriad rwan. Wrth gwrs, hawn i ddim werthu ar hyn o bryd, ond mae yna wedi diweddaru, wrth gwrs, gynharach eleni. So mae hynny. Dwi'n mwynhau, wel, mae'n cwestiwn da. Dwi'n mwynhau ffrwyth y gwaith, a mae'n dod i fwcl. Dwi'n ffeindio'n disgybliaeth rhyfeddol o anodd am mod i'n person sy'n dal i wneud â phethau a achosion bod hynny yn Nant neu Dalen Cymru, gwaith yn y Swtrw, gwaith cydweithredol yn ardal Llanheon ac yn y blaen. Heb sôn am y teulu, wrth gwrs. Rhwng popeth, mae rhywun yn ffeindio bywyd reit brysur. So mae disgybliaeth o eistedd lawr a sgwennu yn rhywbeth dwi'n gorfod i hyn i wneud mewn ffordd. Ond fel dweud i, dwi yn mwynhau golygu'r gwaith tua'r diwedd, a dwi'n mwynhau, wrth gwrs, i weld ffrwyth y gwaith. Ac wrth gwrs, mae rhywun yn cael boddhad wedyn, yn cael sylwad y pobl at ei gilydd yn eitha cadarnhaol, wrth gwrs. Ydych chi'n ffeindio gwahaniaeth rhwng sgwennu yn y Gymraeg a sgwennu yn y Saesneg? Yna cwestiwn, da. Dwi'n sgwennu yn yr iaith, hynny, dwi'n ganolbwyntio ar yr iaith dwi'n sgwennu arno fo ar y pryd, os dyn ni'n gwneud sens. Ac unwaith dwi'n iawn rhyw rigol o sgwennu, bod hynny yn Gymraeg neu Saesneg, mae nhw'n ganolbwyntio ar yr iaith honno. Yw hynny ddim yn mryderu. Dwi'n ymwybodol o'n gyfyngiadau treigliadol allan y Gymraeg, ond o ran sgwennu fel y cyfryw, dyw hynny ddim yn fy moeni, dwi'n jyst yn bwrw ymlaen. Ac os gael ei dweud, mae'n golygyddion yn gwneud job da, yn cael drefn arno fi wedyn. Ydych chi grybwyll o fanna fyd yr gyfrol da chi wedi ychwanegu ati'n ddiweddar, sy'n rwan ar gael yn y siop. Da chi'n gallu deud ni chydig amdano y gyfrol yna, beth sy'n newydd yn ei a pam oeddech chi'n teimlo na wan oedd yr amser i ychwanegu ati hi? Sure, wel, mi oedd yn gyfrol, o'n i'n falch iawn ohono fo ar y pryd, oherwydd gath ni Glyn Davies, ffotograffydd arbennig iawn o Borthaethwy, i dynnu lot o luniau ar gyfer hynny, a chwarae teg iddo fo, nath y caniatáu mi ail defnyddio nhw. Dyn ni wedi ychwanegu ati nhw, fel y ti'n gwybod yn iawn, chi sy'n gyfrifol am hyn, ond yn y cyfrol newydd. Ac mae'n weithio yn da iawn, ond wrth gwrs roedd o wedi dyddio. Oedd y cyfrol gyntaf yn mynd yn ôl i cyfnod lle oedd ni'n ddisgwyl cyfraniad sylweddol cael ei gwireddu gan yn cyfaill ni Hywyn Richards. A wedi hynny'n cael ei gwireddu a wedi symud ymlaen a sawl cais llwyddiannus ar gyfer arian Ewrop, arian Llywodraeth Cymru, arian gwahanol elusennau ac yn y blaen. A gwaith arbennig gan pobl fel Jim O'Rourke, a tîm yn y Nant. Hynny yw, y cyfan dod at ei gilydd, roedd yna cryn dipyn o hanes newydd i ddeud wrth pobl. Felly, mond yn iawn, felly diweddario.
Tywed ar cyfrol i fyny at heddiw fel bethau, mwyn o lai, fel bod nhw'n gallu weld y picture hanesyddol, fel mae llyfr yn sôn am hanes yr ardal, wrth gwrs, chwedla, bethau fel y ddim wedi newid, ond y hanes mwy diweddar, dydyn ni dros y 10 mlynedd diwetha wedi newid, wrth gwrs, mae rhywun wedi llwyddo chwynegu'r hanes yna at y gyfrol. Faint gymerodd i chi wneud y gwaith yna, Carl? Y gwaith yna, os ni'n y gwaith yna wedi cymeryd ysbeidiol, ond 6 mis. Mae cyfrol dwi'n sgwennu ar hyn o bryd, sef y Festschrift, un yn gofiant yn Saesneg, mae honno wedi dechrau'r flwyddyn. Dwi ddim yn rhagweld fydd honno at ei gilydd diwedd y flwyddyn ar y gorau, os ni'n dweud, yn nabod i. Os ydych chi'n meddwl bod rhywun yn eistedd yma ac yn methu crwydro'r awr, yn cael digon amser i sgwennu, ond rhywsut dyw bywyd ddim gwaith yn gweithio fel yna. So dwi'n ddim yn rhagweld fydd yn cael ei gorffen cyn diwedd y flwyddyn. Os na rei dyddiad, ydych chi'n gweld ydych chi'n gallu troi at sgwennu? Os na rei dyddiad, ydych chi'n teimlo bod yr awen gyda chi i eistedd lawr a sgwennu? Mae pobl, mae gair awen yn un diddorol. Mae yna wirionedd yn hynna, mae yna rei dyddiau. Wel, dwi wedi bod yn sôn yn barod yn dod am ddisgybliaeth i gorfod eistedd lawr. Mae yna rei dyddiau, mae rhaid i mi dweud, lle mae'n dipyn haws na'i gilydd. Ond dwi'n duedd i cael yr awen pan dwi allan yn cerdded, yn crydro. A wedyn dod yn ôl eistedd lawr wrth y desg a mae rhywun yn bwrw'r cyfan ar bapur wedyn neu ar y cyfrifiadur yma erbyn hyn. A mae'r awen yn ysbeidiol, ond mae rhywun yn dygymod â peth felly ac yn trio dysgu wrth bobl eraill hefyd, wrth gwrs. Wel, mae gennym ni gyd rhywbeth i edrych mlaen at yma felly, diwedd y flwyddyn cael. A gobeithio fydda benderfyniad ar enw yn fuan i ni gael rhannu hynna. Deud wrth chi mynd i'r was, dwi'n fel e. Na i o, gret Carl. Ond na i o, mae'n ddifyr iawn cael sgwrsio efo chi heddiw. Diolch yn fawr i chi am eich amser. Wel, diolch i chi am y cyfle. Dwi'n gwybod bod yn anodd i chi gweithio adra, ond dwi'n falch bod rhai staff yn Nant yn sicr yn medru gweithio adra. A'r gorfod gyntaf, os gawn ni weld pawb yn ôl yn yr adwys sydd gennym ni yn Nant ac yn wedi cynnig cyrsiau ac cyfle i bobl yn mwynhau yr amgylchedd arbennig sydd gennym ni.